sondela kueva bathi sononela mfila bathi kaliphumela aphumela ngentoko ebinika umthetho egama adabi timbali sangena kiso wangena ukufa awutomulolo lamfila ngoba kugqityiwe ubula unqaphiso an old covenant kuziswa a new covenant akufuneka into abantu bakamelele babambelele kuyo athi nongena nto yokutya athi noyihlekisa athi nongena mali akwazi usondela engcweleni nakaphuka ikhusela kugqityiwe justified. Abavangela babini uMatthew noMarko abayichazi kakuhle lento esincwadini zabo basuke bathi uYesu wakhala ngelizwi elikhulu theologians isenza undiva musibanti but wakhala ngelizwi elikhulu kodwa nguYohane yedwa owesibishop uManzonzo ophumelela ubala athi kugqityiwe ngoba yena xa bebalekile abantu asekhaya ekhathini yaseGetsemane walokhu ethembende ehamba nomama efuna ukubona isifelo somhlobo wakhe onguYesu ukuze athi ngenene ebona ngamehlo athi kugqityiwe. This is a cry of victory. Not just an ordinary cry or any other cry. Kugqityiwe. Zonke izinto zigqityiwe. Zonke izono athi uMax Lucado izinto zonke uYesu ebesinikeziwe umthetho nakho konke i-assignment abenikezwe inkunzi now ifikelela esithelweni. It's about to take a journey that goes home. Ephindela kuyise kugqityiwe konke baphilile abantu bebekhula sabona imfama bathe bebephuphile bavuswa noLazaro esenhlakeni sesisithi mfantshusise neFarisisi soze wenze nto ngoba sekuntsukune wavuka ngoba kuthetha inkonyama yezulu kugqityiwe. Thethe style. Osiyam? Kodwa ngizawuyeka Bishop Msipa andazi ngoba lento iyacontradictana xa isithi uYesu kugqityiwe kodwa sithi sibhalo Bishop uManzonzo wakunikela ubomi bakhe ngokwakhe engahlatyanga kulonginasi wakunikela kuThixo kodwa engekayigqibi ncam i-assignment i-theologians sizawundiva ithi wahlala ezantsi ehadezi kwezisezantsi indawo wawushumayela ilizwi likaThixo livuka ngabaphezulu nangabasezantsi. Kugqityiwe. Ayo parato. Kugqityiwe. Safuneka ixoxe. Wow, ngoba Xoxa ngoku. xa umphefumule unikela wehlele ezantsi ushumayela apho
watu kwendula kwakhe awugibapo bawesibishopu umanzonzo itimbala lethu wanyukela emazulwini njengenjengele eyoyisileyo wathi kugijile yangathuthetha intetha ethethwa zi-theologians rhamente yasekhaya ethethwa nguSaul Paul esithi xa ekhutshwa ngamadindala kwinjele yaseRoma ezawukhawula intloko nguNero wathi umzamo omhle siwuzamile wathi ukatso ndilifezile ngoba kugqityiwe wathi into endiyilindeleyo it's a crown of victory that I will receive from the Lord due to the work that I've done. Kugqityiwe zonke izinto zifikelele esiphiweni yonke into yasola kodwa kanizawuyela